Nõmme Kalju jalgpallimeeskond ja soomlaste Helsingi JK pidasid eilses meistrite liiga teise ringi kohtumises maha tõelise lahingu. Kohtumisele mindi vastu nädalataguse viigiga ning mängu eel olid tujud ülevad. Võidumõtted olid nii mõnegi mehe peas. No ma arvan, me oleme tegelikult juba mõnes mõttes ajalugu teinud, et 5 aastaga oleme jõudnud nii kaugele ja meie jaoks on see juba suur saavutus, et me oleme täna siin ja mängime sellist tähtsat mängu. Aga jah, et kui võtta arvesse see esimene mäng, mis Soomes õnnestus ja kui me suudame sama hästi mängida natuke juurde panna, siis ma usun, et täna meil on päris reaalsed võimalused ka siit edasi minna. Kes võidab mängu? No siin pole kahtlust Nõmme Kalju. Kuigi näiteks Helsingis mäng oli viiki, läks mõneti võib-olla väga hästi, aga täna me ootame Nõmme Kalju võitu. Kohtumisele oli kohale tulnud tuhatkond välisfänni ning mitmeid tuhandeid Kalju toetajaid. Mänguametlikel andmetel oli kohale tulnud ligi 5000 inimest. Sellel oli oma osa ka Tallinna linnavalitsusel, kes jagas Nõmme elanikele tuhandeid tasuta pääsmeid. No ikka tahame seda, et Nõmme inimesed tuleksid vaataksid, kuidas Champions League mäng käib, sest tegelikult kui mõtlema hakata, mis on juhtunud. Juhtunud on see, et Nõmmelt ühest väiksest kohast on kasvanud välja meeskond, kes täna esindab Euroopat, esindab Eestit. Täna tegelikult on juttu Eesti esindamisest. Ehk tegelikult Nõmmekad on ju uhked selle üle ja siis andsimegi natukene pileteid, et Nõmmekad saaksid tulla vaatama, kuidas selline mäng käib. Aga mõnus oli vaadata, et väga palju rahvast tuli ja ilm ei olnud ka nagu eile, et kõva vihma sadu ja et publik ikkagi tuli kohale ja toetasid meid kõvasti ja suutsime 2 väravat tüüa ja ainult sealt tuli seda energiat juurde, et aitäh fännidele ja publikule loomulikult. Mängus Helsingi jalgpalliklubi vastu õnnestus Nõmme Kaljul, aga teha klubi ajalugu. Avapoolaega domineeris küll mänguliselt külalisvõistkond, kuid väravad lõi Kalju. Skoori avas 28. minutil Jankuba Cesai ning 7 minutit hiljem lisas sellele omalt poolt värava Kalju ründaja Damiano Quinteri. HJK õnnestus teisel poolajal küll 1 värav tagasi lüüa, kuid rohkemaks nad suutelised polnud. Kalju peatreeneri Igor Prinsi sõnul oli mängu lõpuga kaasnev pinge üsna suur. Eks võib-olla siin aastat tagasi võib-olla võtsid kergemini neid mängi, et praegu saab vanemaks, siis võib-olla kuidagi hindad seda olukorda teistmoodi ja aga noh, raske mängija, aga ta paneb viistama küll. 10 aastat minu elust on täna saanud mingi tähenduse, et see võit oli meie jaoks väga, väga suur ja tähtis ja ütleme fakt juba isenest, et me sellises liigas täna oleme ja nii kaugele me jõudnud nii lühiks ajaga, ja võib-olla oleme need ainuksed hullud üksikud uskujad, et see on võimalik, teeb selle tunde veel eriti nagu heaks, nii et jah, praegu on selline pinge langus, et peaks ma homme võib-olla alles saan aru, millega me hakkame saime. Võiduga kaasneb Kalju peatreener Igor Prinsile, aga üks omamoodi ülesanne. Nimelt tubas mees, et võidu korral ajab ta end kiilaks. Nüüd tuleb tal see samm ette võtta. Ma ütlesin kuttidele, ütlesin, et täna hommik ütlesin, et poole tunni pärast oli juba välja ilmunud. Ma ei tea, kus on käpelt käimil kõik. Et 2 varianti, kas ma ajan juuksed maha või ma sõidan jalgrattaga Tallinnast Pärnusse 130 kilti. Valisid variandi minu välimuse muutmiseks. Nõmme Kalju järgmiseks vastaseks meistrite liigas on Tšehhi klubi Viktoria Plõtsen. Kalju presidendi Kuno Tehva sõnul tuleb ka järgmistele vastastele sama julgelt vastu astuda. Ning me jätkame võiduka Nõmme Kalju teemadel ka nüüd siit stuudiost, kuhu oleme palunud klubi presidendi Kuno Tehva ja spordidirektori Sergei Terehovi. Tere õhtust, mehed! Tervist! No, kui ma täna hommikul kell 11 helistasin Kuunole, siis ta ütles, et alles magas. Et selles mõttes panid ikka kõvasti pidu eile, et tähistati kõvasti eelset võitu. No, ei saa öelda, et pidu panime, aga istusime jah, päris kaua. Sain 3:30 lõpuks magama ja hommikul juba kõned tulid nii vara, et hääl on siia maani ära, nii et ütleme nii, et väga kaua magada ei lastud. Aga sinu jaoks on see, ütleme siis sellise unistuse täitumine elus? No jah, et ma ütlesin eile intervjus ka välja, et ütleme 10 aastat minu elust, mis on pühendatud siis jalgpallile ja Nõmme Kaljule, sai siis selle eilse, ma ei tea, 90 minutiga lõpuks siis mingi tähenduse ja loomulikult seda on nagu raske edasi öelda sõnadega, mis tunnes oli ja see oli meie kogu klubi ja võib-olla kindlasti Eesti jalgpalli jaoks hästi oluline saavutus, et mängisime ikkagi nagu Soome meistriga ja kogu aeg see Soome-Eesti võrdlus on ju aastaid olnud siin ja oli hea võrdlusmoment ja Helsingi jalgpalliklubi on
on ikkagi, noh, kõik teavad, et nad on 25-kordsed vist Soome meistrid ja kaks aastat tagasi Schalke alistanud, nii et ütleme, vinge saavutus, et ma arvan, et ma olin vist ainukesed, kes sellesse Kalju võitu nagu uskusid on ja noh, tulemus räägib ise enda eest. Sergei, kuidas meeskonna sees võit vastu võeti, millised olid need emotsioonid seal riietusruumis pärast seda võitu? No kindlasti väga vahvad emotsioonid, et kui sa liigud nagu selle tulemusini ja üks päev sa saavutad seda, et kindlasti see on nagu no, mingisugune auhind, mille suunas sa liigud ja kui sa saad selle, see on kindlasti väärtuslik võit ja suur saavutus klubile ja kindlasti mehed nagu nautisid seda. No kindlasti paljud vaatajad ei tea jalgpallist midagi, siis võib-olla ongi kuulnud ainult nüüd seda võitu ja mõtled, vaatasite no big deal, et kuidas nendele nagu selgitada seda, et ühest küljest on jalgpall maailma kõige populaarsem spordiala, teisest küljest UEFA meistrite liiga kohta öeldakse, et see on kõige tugevam jalgpalli liiga, et nüüd üks Eesti klubi on seal vähemalt mingi võidu saanud, on tegelikult ju päris kõva sõna, et aga kuidas teil on, kas te hõljute noh, nii-öelda pilvedes või olete nii-öelda kahe jalaga kõige maa peal ja mõtlete juba järgmise mänguni, mis on järgmisel teisipäeval A. Le Coq Arenal, kell oli see siis 19.00, jah? Just, et ei, et noh, ütleme niimoodi, et televaatajatele selgituseks, et noh, et jalgpalli selline rahvusvaheline mõõde klubitasandil tekibki sellest hetkest, kui sa pääsed eurosarja, on ju, et Eesti meister pääseb siis maailma nii-öelda siis sinna kõige-kõige vingemasse nagu sarja, mille nime on Champions League, mille finaale me oleme näinud ju televiisoris, kus mängivad Barcelonad ja Real Madridid ja nii edasi ja ütleme täna Kalju on siis tänu sellele, et ta tuli Eesti meistriks 2012 aastal saanud siis selle eel kvalifikatsiooni voorudesse ja kuna me olime ka karika finaalis, siis me ei pidanud alustama esimesest ringist, vaid me saime otse teise ringi. Ja nüüd, kus me teisest ringist pääsesime edasi, siis õnne puhul nüüd ta vastu meil Tšehhi meister ja kui sealt edasi pääseme, noh, siis me oleme juba põhimõtteliselt playoffides, mis on juba, noh... Mis tähendab seda, et siis võib vabalt juba Barcelona vastu tulla? Teoreetiliselt küll, jah, et me oleme seal lähedal juba ja noh, see on siis juba, ütleme, nüüd selline tulemus, mida Eestis ei ole ükski jalgpalliklubi eelnevalt teinud, et praegu me oleme kordamas nagu Levadia mõne aasta tagust edu. Nemad samamoodi said tookord edasi ja siis nad kuksid välja kolmandast ringist ja kolmandast ringist teadupäraselt sa ei kuku välja, vaid sa kukud välja Euroopa liigasse ja saad jätkata seal, nii et meil on veel kaks nagu teed ees, ühesõnaga, mida mööda me saame veel edasi liikuda ja mõlemad on väga prestiised sarjad, nii et nii Champions liiga kui ka Euroopa liiga. Ja Sergei, mille poolest Nõmme Kalju nii hea praegu on, et kui Sergei Terehov on ka mänginud erinevates klubides, et miks just Nõmme Kalju praegu nii edukas on? No, ma arvan, et tegelikult meil eesmärk oli seotud juba enne hooaja algust, et me tahame esimest ringist kindlasti edasi minna ja eks see töö valmistume nendeks mängudeks algas juba juuni lõpus, kus me läksime meeskonnaga metsa, et telefonid ette ja ilma arvud ette, et selles mõttes kindlasti aitas nagu seda meeskonda sulandada ja eks noh, väiksed suksed mured olid, just see mängupilt ei olnud just enne euromängu võib-olla nii hea, aga mängijad just keskendusid täpselt õigel ajal ja õigel hetkel ja kindlasti on euromängut on midagi erilist ja eks nendeks mängudeks nii palju ei olnudki motiveerida mängijaid vaja. Aga no, kui me räägime sellest, et mõlemad jalad maas hoida, siis järgmine mäng on hoopis meil Infoneti vastu, nii et tegelikult need punkte ka ei saa kaotada, et me ei tohi unustada Eesti meistrivõistlused samat moodi. Kuidas on tegelikult see meeskonna vaim oli tegelikult ikkagi päris hea ja kõik see kogu see kompott, et arvestades juba seda sama juba liiguvad internetis videod, kuidas blondiks värvitakse päid siin ja tegelikult kui mul meenub nüüd soome keeles Kalju, siis see tähendab ju kiilaspead, nii et väga õige ettekuna kiilaks ajada peatreener. Ja et me oleme soomlastel alati juba aastaid sellega nalja valmistanud, et Nõmme kiilakad on ju, et Nõmme Kalju ja ütleme, noh, see oli tore nagu initsiatiiv treeneritelt, et noh, ütleme nii, et eks tuleb ka pingeid meeskonna sees nagu natuke maha võtta teatud asjadega, et see vaimne ettevalmistus oli meie jaoks tähtsam kui võib-olla ütleme isegi selline füüsiline jalgpallialane, et me muidugi tegime mõlemaid, aga teatud määral ma arvan, et täna selles faasis, kus me oleme, me teame oma võimsust, oma kvaliteet ja ka me anname ka aru, et vastas on alati teise riigi meister ja oluliselt pikemate traditsioonidega klubid ja oluliselt suuremate kogemustega klubid, mis tähendab nagu seda, et meie 4 aastat ajalugu, kus me oleme tegelikult noh,
jõudnud ka eurosarja on ju, küll siis sinna Euroopa liigasse on lõppenud selliselt, me oleme küll väga napilt kaotanud alati, aga me ei ole edasi pääsenud. Ja ma analüüsin seda kogu aeg, et miks see nii on ja ma arvan, et see pigem ongi väga palju sellises vaimses ettevalmistuses kinni, et just see usk ja et me oleme selleks võimelised, et mingi hetk oma veel juurde panna, sest see Soome mäng oli meil haruduselt hea, oleks võinud sellega 2-0 võita, on ju. See oli väga lähedal, aga me seda ei teinud. Selle pealt oli hea edasi minna, aga siiski oli väga suur risk ka, et vastane lööb ühe värava, võõrsil löödud värav 1-1 ja kõik me jällegi edasi ei saa. Nii et meeskond pidi olema nagu vaimselt veel tugevam seda sammu tegema ja noh, väga erinevaid nagu asju me tegelikult meeskonna juures nagu tegime ennem seda nii-öelda tähtsat mängu ja see kandis vilja ja noh, oleme ausad, pool tundi oli möödas ja see tablool oli 2-0, et noh, mitte keegi poleks seda uskunud ja see oli nagu vahva nagu kinnitus meie nagu sellisele lähenemisele meeskonna ettevalmistuse juures. Ma vaatasin, et tegelikult ka jalgpallis liiguvad suured rahad ja juba on hirmunud Soccerneti vahendusel ka selline esialgne eelarve, et kui palju siis peaks Nõmme Kalju teenima. Isegi juhul, kui näiteks oletame, et see ei ainuks võiduks ja isegi kui meisterliigast rohkem võite ei tule ja ka Euroopa liigast võitu ei saada, siis kogu summa väidetavalt on 580 000 eurot. See on suurem kui Nõmme Kalju eelarveks. Ei, ta suurem ei ole ja ütleme, noh, eks eestlase ikkale meeldib alati nagu teise raha lugeda, on ju, et me ise ei ole hetkekski nagu jõudnud ja tahtnudki rahast nagu mõelda, et kui Nõmme Kalju seda hooaega alustas, siis meie klubi eelarve 2013 aastaks nii-öelda on siis 900 000 eurot, on ju, millest tegelikult, noh, see on kogu klubi eelarve, meil on 600 last, meil on 25 noorte võistkonda, millest pool moodustab siis Nõmme Kalju esindusmeeskond. Ja täna meie klubi nii-öelda siis ütleme siis, me oleme ikkagi nagu ütleme sellises oma arengufaasis, me ehitame seda klubi üles aastaid ja oleme sellised hullud uskujad, kes noh, oleme ennast ohverdanud, et seda asja nagu siin ellu viia, et see ei ole kunagi olnud selline äriprojekt, et see on pigem selline eneseteostuse projekt meil olnud. Ja ei saa salata, et raha on oluline selle asja juures, sest eks me nagu siin noh, oma vahenditest ja ambad ristis oleme seda asja vedanud. Aga jah, ütleme see raha täna, ütleme, kus see nüüd on nagu teenitud, loomulikult annab meile jällegi väikse võimaluse tulevikus nagu klubi nagu jällegi paremini organiseerida ja me hoiame jalad maa peal, et me ei hakka seda raha kulutama nüüd siin, ma ei tea, milliste mängijate peale me anname aru, et me oleme Eestis, aga see raha võiks minna kindlasti meie noortede arengusse ja infrastruktuuri arengusse, et need on need olulised kohad, kuhu tegelikult raha on vaja. Ja seda raha sinna ei ole kunagi Eestis piisavalt nagu jätkunud, et siin ongi selles mõttes väga oluline leida need võimalused ja see oleks üks variantides, kuidas nagu klubi võiks seda raha siis nagu kasutada. Selgepilt, aga no, ütleme nii, et isegi kui te ei võida ühtegi mängu enam selles Euroopa liigas või meistriliigas, siis isegi summa on päris suur ja kuidas siis kõlaks võib-olla see üleskutse teil nüüd sellele teisipäevalasele mängule, sest kui siis veel võid kätte saada, siis on ju rahva emotsioonid täiega jälle üleval. No ma ütlen, et siin võib-olla ongi võib-olla see üleskutse väga lihtne, et uskuiga koos meiega neid väiksemaid ja suuremaid imesi ja ma väga loodan just eestlastelt rohkem näha sellist oma rahva patriotismi, et tegelikult kui ma võrdlen tihti peale sellist rahvustega, kus on jalgpallikultuur arenenud rohkem, siis nad usuvad oma siis riigi meeskondadesse nii klubitasandil kui rahvuskoondistasandil palju rohkem ja see toetus on palju suurem, aga eile oli see Kadrioru staadioni emotsioon oli lihtsalt võrratu, et meil oli täis maja, me pidime uksed kinni panema, delegaatorid rohkem rahvas sisse ei lasta ja selle nii-öelda täis maja ja see emotsioon oli fantastiline, nii et tulge toetama. Sergei, üleskutse teisipäevasele mängule. Tšehhi meister Viktoria Plõtsen on vastas, et kas on võimalik, et Nõmme Kalju võidab? Kindlasti on võimalik, et tuleb uskuda ja samat moodi sama tahtmisega nagu uuesti välja. Eks Alekok Areena mahutab rohkem rahvast, nii et kõik, kes tahavad meistrite heistlust vaadata, kindlasti olete oodatud teisipäeval Alekok Areenale, nii et toetama Kaljut. Aitäh teile suudest tulemust ja loodetavasti annate sama tugeva lahingu siis Tšehhi meistrile, nagu andsite Soome meistrile. Aga lõpetuseks vaatame veel üle, millised olid siis eilse mängu tipphetked. Skoor avati 28. minutil, mil Jan Kuba C sai Ken Kallast antud nurgalöögi uhke pealöögiga väravasse suunas. Seis läks veelgi paremaks 7 minutit hiljem, kui Vladimir Voskobojnikov suutis palli peaga edasi suunata Damiano Quinterile, kes palli külmavereliselt vastaste väravahi jalgevahelt võrku lõi. Poolaeg 2-0 seega Kaljule.
Teisel poolajal jätkas HJK Kalju värava survestamist ning 64. minutil kantsid nende pingutused ka vilja. Nurgalöögist tulnud senderduse realiseeris oskuslikult poolkaitsja Temba Savic. Kalju õnneks HJK rohkemaks suuteline polnud ning nii sammus Nõmme Kalju järgmisesse ringi.